Аџьар Ҟаԥшь жәларбжьаратәи аилак комиссиа аиҳабыс иҟаз Мауро Морабито ицәажәараҿы ҩышықәса ирылагӡаны иусура алҵшәақәа дырзааҭгылеит. Иҳәеит, уаанӡа егьырҭ атәылақәа рҟынгьы ари ахырхарҭала аус шиухьаз, аха хаҭала Аԥсны иаҳа аусура шизыманшәалахаз. 2 года я здесь был, в Абхазии. Я раньше тоже работал и по этой тематике. И я вам сказал, что мне здесь, в Абхазии, было совершенно очень интересно и даже легче, чем в других странах, потому что в других странах семьи могут быть даже более подавленные, могут быть и другие проблемы. Мы об этом и много другом обсудили уже в прошлом. Здесь, правда, обстоятельства были самые хорошие, чтобы работать вместе. Аиҳаб ҿыц иарҭаз Латвиантәи дааит, Хелен Стари лаԥхьаҟа лыгәҭакқәа рацәоуп. Мышқәак раԥхьа Аԥсны иаҭааз уажәнатә илдыруеит лнапы злалкуа аус. Лара илҳәоит, Аԥсны 10-тәи атәыла шакәу аус лураны дахьыҟоу. Шьҭа 20 шықәса ҵуеит агуманитар цхыраара аганахьала аус луеижьҭеи. У меня уже есть некоторые знания в других странах, есть знания про Международного комитета Красного Креста, то, что мы делаем и чем мы занимаемся. И это означает тоже то, что у меня большой интерес к каждой новой стране, где я нахожусь, в каждом новом месте, где я нахожусь. Мне очень интересно узнать и вашу культуру, и вашу страну, и вашу историю. Аџьар Ҟаԥшь жәларбжьаратәи аилак 25 шықәса ирылагӡаны аҳәынҭқарразы акрызҵазкуа апроектқәа еиҿнакаахьеит. Аҭынчреи асоциалтә иашареи рзы Аԥсны анацәа рхеилак ацхыраарала 2013 шықәса рзы ихацыркын Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз афырхацәа рыбаҩқәа рыԥшааразы апроект. Уи апроект аиҩганкреи ацәажәарақәеи рыбзоураны иалнаршеит Аԥсны зхы ақәызҵаз 40-ҩык рхаҭарақәа рышьақәыргылара. 23 шықәса ҵуеит аибашьра еилгеижьҭеи. Макьана абарҭ аԥшаарақәа ишаҿыз иаҿуп, иҟоуп иҵегьы имаҷымкәа аҭаацәарақәа, иахьа уажәраанӡа дара руацәа, рҭынхацәа ршьаҭарақәа шьақәыргылам. Убри аганахьала даара агәыӷра ду ҳамоуп Аџьар Ҟаԥшьи ҳареи, ҳара ҳҳәынҭқарреи абри аус алҵшәа бзиа ҟалап ҳәа. Иахьазы коллектив рацәак идумзаргьы, рус бзианы ирдыруеит. Ҳазлацәажәо апроект аусура ҳаԥхьаҟа ишаанкыламхо аиҳаб ҿыц Хелена Старе еизаз зегьы агәра длыргеит. Аиԥылара аҵыхәтәаны Аԥсны анацәа рхеидкыла ахантәаҩы Гәлиа Кьыџьԥҳа Аџьар Ҟаԥшь жәларбжьаратәи аилак амиссиа аиҳабыс иҟази ҿыц иарҭази ҳамҭас ирылҭеит Аԥсны ахьӡ зҳәо ашәҟәқәа. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.